Élu, ce n'est pas parce que tu aimes profondément que tu es destiné à être blessé. Et pourtant, pendant longtemps, tu as peut-être cru que ton cœur était condamné à porter des blessures que personne ne voyait. Tu as donné sans compter, tu as été présent pour les autres. Tu as offert ta lumière comme un arbre offre son ombre aux voyageurs fatigués. Mais lorsque la nuit tombait, c'était souvent dans le silence que tu affrontais tes propres tempêtes. Tu t'es demandé pourquoi tu ressentais tout avec autant d'intensité, pourquoi ton âme semblait aimer plus fort, pardonner plus longtemps et souffrir plus profondément. Mais si cette douleur n'était pas une malédiction, si derrière ces cicatrices se cachait une vérité que peu de personnes sont capables de comprendre, car certaines âmes sont comme des braises cachées sous les cendres. Elles paraissent silencieuses, elles paraissent oubliées, mais le feu n'a jamais disparu. Il attend simplement son heure. Et peut-être qu'en ce moment même, quelque chose est en train de changer en toi. Peut-être que ce vide, cette solitude et ces larmes que personne n'a vues n'étaient pas la fin de ton histoire, mais le commencement d'une renaissance. Car avant la fin de cette vidéo, tu comprendras pourquoi ceux qui aiment le plus sont souvent ceux qui souffrent en silence, et pourquoi ce silence n'a jamais été une défaite, mais le premier murmure d'une transformation que ton âme connaissait depuis toujours. Élu, personne n'a vu les tempêtes que tu as traversées. Beaucoup ont vu ton sourire, mais très peu ont remarqué les batailles silencieuses qui se déroulaient derrière tes yeux. Ils ont entendu ta voix, mais ils n'ont jamais entendu le poids de ton silence. Ils ont vu la personne forte que tu montrais au monde, mais ils n'ont jamais vu les nuits où ton âme se sentait fatiguée. Les moments où tu te demandais pourquoi tu donnais tant et recevais si peu. Tu as souvent été ce refuge pour les autres, cette présence rassurante, cette épaule sur laquelle on pouvait se reposer. Mais lorsque ton propre cœur avait besoin d'être compris, tu te retrouvais seul face à tes vagues intérieures. Tu étais comme un arbre qui offre son ombre aux voyageurs, sans jamais se plaindre de ses racines blessées. Tu étais comme une rivière qui abreuve tous ceux qu'elle rencontre, tout en traversant seule les pierres et les ravins. Tu as beaucoup aimé, tu as beaucoup pardonné, tu as beaucoup attendu, tu as cru aux promesses, tu as gardé espoir là où d'autres auraient abandonné. Et pourtant, combien de fois as-tu pleuré dans le silence? Combien de fois as-tu caché ta douleur derrière un simple « je vais bien » ? Combien de fois as-tu porté des blessures que personne ne soupçonnait? Car certaines douleurs ne font pas de bruit. Elles brûlent comme des braises sous les cendres. Elles consument lentement le cœur, sans que le monde ne s'en aperçoive. Tu as été incompris, tu as été déçu. Tu as parfois eu l'impression d'être différent, comme si ton âme ressentait plus profondément que les autres. Et cela t'a fatigué. Cela t'a fait douter. Cela t'a même poussé à te demander s'il y avait quelque chose de brisé en toi. Mais la vérité est que ton cœur n'était pas brisé. Il était simplement sincère dans un monde où beaucoup ne savent plus aimer avec vérité. Tu as porté des fardeaux sans te plaindre. Tu as essuyé tes larmes dans le silence. Tu as continué à avancer, même lorsque personne ne remarquait tes efforts. Et pendant que les autres voyaient ton calme, ils ignoraient les tempêtes qui secouaient ton océan intérieur. Ils ont vu ton sourire, mais ils n'ont jamais vu tes larmes. Ils ont entendu tes paroles, mais ils n'ont jamais entendu tes prières silencieuses. Ils ont connu ta présence, mais ils n'ont jamais compris la profondeur de ton âme. Et peut-être que la plus grande douleur n'était pas ce que tu as perdu, mais le fait d'avoir tant aimé, tant donné, tant espéré, sans jamais avoir l'impression d'être véritablement vu. Pourtant, même dans les nuits les plus sombres, même lorsque le monde semblait oublier la valeur de ton cœur, quelque chose continuait de vivre au fond de toi, comme une petite lumière cachée derrière les ombres, une lumière que ni les déceptions, ni les absences, ni les blessures n'ont réussi à éteindre. Car ce que tu prenais pour une faiblesse n'était peut-être que le signe qu'une transformation plus profonde était déjà en train de commencer. Élu, ton silence n'était pas une faiblesse. Beaucoup ont cru que tu avais changé, que tu étais devenu froid, distant ou indifférent, parce qu'ils ne comprenaient pas ce qui se passait au plus profond de ton âme. Ils ne savaient pas que certaines blessures ne se guérissent pas dans le bruit, mais dans le silence. Ils ne savaient pas qu'après avoir tant donné, après avoir tant aimé et tant espéré,
Tu avais simplement cessé de courir derrière ceux qui ne voyaient pas ta valeur. Tu as commencé à parler moins, non parce que tu n'avais plus rien à dire, mais parce que ton âme avait besoin d'entendre quelque chose de plus profond que les voix du monde. Tu t'es éloigné du bruit, tu t'es éloigné des explications inutiles, tu t'es éloigné des combats qui épuisaient ton cœur. Et pendant que certains interprétaient ton silence comme une défaite, le ciel, lui, voyait une transformation. Car une graine disparaît sous la terre avant de devenir un arbre majestueux. Les braises semblent éteintes avant que le feu ne renaisse avec plus de puissance. L'océan paraît calme à la surface, alors qu'au fond de ses profondeurs se cachent des courants capables de déplacer des montagnes. Ainsi était ton âme, en apparence silencieuse, mais intérieurement en pleine renaissance. Tu croyais peut-être que tu étais perdu, alors qu'en réalité tu étais en train de te retrouver. Tu croyais peut-être que tout s'effondrait, alors qu'une nouvelle fondation était en train d'être construite à l'intérieur de toi. Car parfois, la vie retire le bruit pour que l'âme puisse enfin entendre sa propre vérité. Et pendant ces moments où tu te sentais seul, où tu avais l'impression que plus personne ne te comprenait, quelque chose de sacré se produisait. Ton cœur apprenait à respirer sans dépendre de ceux qui l'avaient blessé. Ton esprit apprenait à trouver la paix au milieu des tempêtes. Ton âme apprenait à distinguer ceux qui apportent la lumière de ceux qui ne faisaient qu'ajouter des ombres. Tu ne répondais plus à tout. Tu ne poursuivais plus tout le monde. Tu ne cherchais plus à convaincre ceux qui avaient déjà choisi de ne pas te comprendre. Et ce détachement n'était pas de l'amertume. C'était de la sagesse. C'était comme une rivière qui cesse de lutter contre les rochers et continue simplement son chemin vers l'océan. C'était comme un arbre qui ne cherche pas à convaincre le vent de rester, mais qui approfondit ses racines pour résister aux saisons. Et même lorsque tu pleurais encore en silence, même lorsque certaines cicatrices faisaient encore mal, quelque chose en toi devenait plus fort. Car le silence n'était plus une prison. Il était devenu un refuge, une chambre secrète où ton âme réparait ce que le monde avait tenté de briser. Une terre sacrée où tes blessures se transformaient lentement en sagesse. Une nuit mystérieuse dans laquelle une nouvelle lumière se préparait à naître. Élus, ils ont pris ton amour pour une faiblesse. Ils ont regardé ton cœur sincère et ils ont cru qu'il serait toujours disponible, toujours prêt à pardonner, toujours prêt à revenir. Ils ont vu ta patience et l'ont confondu avec de la naïveté. Ils ont vu ton calme et l'ont interprété comme un manque de force. Ils ont vu ton silence et ont pensé que tu avais abandonné. Mais ils ne comprenaient pas. Ils ne voyaient pas. Ils ne savaient pas. Ils ignoraient que certaines âmes ne répondent pas à la violence par la violence, parce qu'elles portent une lumière que le monde ne peut pas mesurer. Ils ont profité de ta gentillesse, sans comprendre le prix que ton cœur payait en silence. Ils ont reçu ton amour comme si c'était quelque chose d'ordinaire, sans réaliser qu'un cœur capable d'aimer profondément est plus rare qu'un trésor caché au fond de l'océan. Ils ont cru que tu resterais toujours là, parce qu'ils ne connaissaient pas la valeur de ce qu'ils avaient entre les mains. Ils ont regardé la serrure sans savoir que tu portais déjà la clé. Ils ont vu les cendres sans comprendre que le feu vivait encore sous les braises. Ils ont vu les vagues, mais ils n'ont jamais compris la profondeur de l'océan. Et lorsque tu as commencé à t'éloigner, lorsque tu as cessé de poursuivre ceux qui ne te choisissaient jamais, beaucoup ont pensé qu'ils avaient gagné. Ils ont cru que ton silence était un signe de faiblesse. Ils ont cru que tes larmes t'avaient détruit. Ils ont cru que les blessures avaient éteint la lumière qui vivait en toi. Mais ils ne savaient pas, ils ne comprenaient pas, ils ne voyaient pas. Parce que pendant qu'ils célébraient ton absence, ton âme était déjà en train de guérir. Pendant qu'ils continuaient à vivre dans le bruit, tu apprenais à vivre dans la paix. Pendant qu'ils cherchaient l'approbation des autres, tu apprenais à te retrouver. Et ce qu'ils prenaient pour une fin n'était qu'un commencement. Car la tempête ne détruit pas toujours l'arbre. Parfois, elle l'oblige simplement à approfondir ses racines. Les saisons difficiles ne sont pas envoyées pour faire mourir la graine, mais pour préparer sa renaissance. Et sans le savoir, ceux qui t'ont blessé ont participé à quelque chose qu'ils ne pouvaient pas comprendre. Ils ont été les vents qui ont fortifié tes branches. Ils ont été les nuits qui t'ont appris à reconnaître ta propre lumière. Ils ont été les vagues qui t'ont
poussé vers un rivage que tu n'aurais jamais découvert autrement. Ils pensaient connaître ta valeur, mais ils ne connaissaient que la partie de toi que tu leur avais montrée. Ils ne savaient rien des batailles que tu avais remportées dans le secret. Ils ne savaient rien des prières que tu murmurais, lorsque personne n'était là. Ils ne savaient rien des larmes que tu transformais, lentement en sagesse. Ils voyaient seulement les cendres, sans comprendre que les braises étaient toujours vivantes. Et la lumière revient doucement, pas avec le bruit du tonnerre, ni avec des promesses éclatantes, mais comme l'aube qui se lève lentement après une longue nuit, comme une braise qui retrouve sa chaleur sous les cendres, comme une rivière qui, après avoir traversé les rochers et les tempêtes, retrouve enfin son chemin vers l'océan. Pendant longtemps, tu as cru que quelque chose en toi s'était éteint. Tu as cru que les blessures avaient volé ta joie, que les déceptions avaient fermé certaines portes pour toujours, et que la fatigue de ton âme avait emporté, avec elle, la lumière qui te rendait différent. Mais ce que tu prenais pour une fin n'était qu'un hiver, et l'hiver n'a jamais été la mort de la graine. Il n'a toujours été qu'une saison avant la renaissance. Car même lorsque tu te sentais perdu, même lorsque le silence semblait plus lourd que les mots, même lorsque tu avais l'impression que personne ne comprenait les combats que tu menais à l'intérieur de toi, quelque chose continuait de vivre, quelque chose continuait de respirer, une petite lumière, une présence discrète, une force silencieuse que les tempêtes n'avaient pas réussi à emporter. Et sans même t'en rendre compte, tu as commencé à changer. Tu n'avais plus besoin de courir après ceux qui ne voyaient pas ta valeur. Tu n'avais plus besoin d'expliquer ton cœur à ceux qui avaient déjà choisi de ne pas le comprendre. Tu n'avais plus besoin de mendier l'amour, parce qu'au fond de toi, une paix nouvelle commençait à naître. Tu as remarqué que certaines choses qui te faisaient souffrir auparavant perdaient lentement leur pouvoir. Tu as commencé à aimer le calme. Tu as commencé à apprécier les moments de solitude. Tu as commencé à entendre cette voix intérieure que le bruit du monde avait longtemps étouffée. Et cette voix ne criait pas, elle murmurait. Elle te rappelait que tu n'avais rien perdu de ce qui faisait ta lumière. Elle te rappelait que les vagues, les plus violentes, n'ont jamais réussi à vider l'océan. Elle te rappelait que le feu le plus précieux est souvent celui qui brûle en silence. Peu à peu, ton regard a changé. Ton énergie a changé. Ta façon d'aimer a changé. Tu n'aimais plus pour être accepté. Tu n'aimais plus pour être choisi. Tu n'aimais plus pour combler un vide. Tu aimais parce que ton âme avait retrouvé quelque chose qu'elle croyait avoir perdu. Et cette paix nouvelle étonnait même ton propre cœur, parce qu'elle ne dépendait plus des autres. Elle ne dépendait plus des promesses. Elle ne dépendait plus des personnes qui venaient et repartaient comme les vagues. Elle venait de plus profond. Elle venait de cet endroit secret où les blessures se transforment en sagesse. Elle venait de cet endroit où les larmes deviennent des rivières capables d'arroser une nouvelle vie. Tu n'étais plus la personne qui attendait d'être sauvée. Tu n'étais plus celle qui se perdait pour garder les autres près d'elle. Élu, tu portes désormais une autre énergie. Quelque chose a changé en toi. Et même si tu ne peux pas toujours l'expliquer avec des mots, ton âme le ressent. Ce n'est plus la même présence. Ce n'est plus la même manière de voir le monde. Ce n'est plus la même façon d'aimer, d'attendre ou de souffrir. Il fut un temps où tu poursuivais les réponses, où tu cherchais à être compris, où tu donnais jusqu'à l'épuisement dans l'espoir qu'un jour quelqu'un te rende la même lumière. Mais les tempêtes que tu as traversées ont fait plus que te blesser. Elles t'ont révélé. Elles ont brûlé ce qui n'était pas destiné à rester. Elles ont arraché les masques. Elles ont emporté les illusions. Et dans le silence, au milieu des nuits où personne ne voyait tes larmes, quelque chose de plus profond est né. Tu parles moins, mais ta présence parle davantage. Tu cherches moins, mais tu comprends plus. Tu poursuis moins, mais tu attires naturellement ce qui est destiné à rester. Tu n'as plus besoin de crier pour être entendu, parce qu'une rivière ne demande jamais la permission pour rejoindre l'océan. Tu n'as plus besoin de convaincre ceux qui ne voient pas ta valeur, parce qu'une lumière véritable n'a jamais besoin de se justifier pour briller. Tu es devenu plus calme, plus conscient, plus fort, plus vivant. Là où autrefois les blessures ouvraient des tempêtes dans ton cœur, elles ont laissé place à une paix étrange, une paix que seuls ceux qui ont traversé la nuit peuvent comprendre.
Ton manteau n'est plus tissé de tristesse, mais de sagesse. Ta couronne n'est pas faite d'or, mais des leçons que la douleur t'a enseignées. Et même si le monde ne la voit pas, ton âme sait qu'elle existe. Tu ne cherches plus à retenir ceux qui veulent partir. Tu ne cherches plus à forcer les portes qui refusent de s'ouvrir. Car tu as compris que certaines serrures ne sont pas destinées à être forcées et que certaines clés ne sont données qu'à ceux qui apprennent à patienter. Tu n'as plus peur de la solitude parce que tu as découvert qu'au fond du silence se cachait une présence plus grande que toutes les absences. Tu n'as plus peur des tempêtes parce que tu sais désormais que le feu sous les braises ne meurt jamais vraiment. Tu n'as plus peur des fins parce que tu as compris que certaines fins ne sont que des passages vers une renaissance plus grande. Tu n'es plus cette âme qui mendiait l'amour. Tu n'es plus ce cœur qui se brisait à chaque départ. Tu n'es plus cette lumière qui se cachait par peur d'être rejetée. Quelque chose en toi s'est élevé. Quelque chose en toi s'est réveillé. Et ceux qui te connaissaient autrefois sentent cette différence sans toujours pouvoir la comprendre. Ils voient dans ton calme, mais ils ignorent la profondeur de l'océan qui vit désormais en toi. Ils voient ton silence, mais ils ne savent pas qu'il est devenu un sanctuaire. Ils voient ton sourire, mais ils ne savent pas combien de nuits ont été nécessaires pour que cette lumière revienne. Élu, ce que ton âme savait depuis le début, c'est que tu n'étais pas venu jusqu'ici pour être brisé, mais pour renaître. Non, tu n'as jamais aimé trop profondément. Non, tu n'as jamais été trop sensible. Non, tu n'as jamais été trop différent. Ce que beaucoup ont pris pour une faiblesse était en réalité la preuve d'une force que même toi, et pendant longtemps, tu ne pouvais pas encore voir. Car certaines âmes sont comme le feu caché sous les braises. Elles traversent les tempêtes. Elles connaissent les nuits les plus sombres. Elles pleurent dans le silence. Mais elles refusent de s'éteindre. Et si tu regardes derrière toi, tu verras que malgré toutes les blessures, malgré les déceptions, malgré les absences et les promesses brisées, quelque chose en toi a toujours continué d'avancer. Quelque chose en toi a toujours refusé d'abandonner. Comme une rivière qui finit toujours par retrouver son chemin vers l'océan. Comme une graine qui traverse l'obscurité de la terre, avant de devenir un arbre majestueux. Comme la lumière qui revient toujours après les plus longues nuits. Tu croyais parfois que tout s'effondrait, mais ton âme savait déjà que certaines destructions n'étaient que des préparations. Tu croyais perdre des personnes, alors que la vie te libérait de ce qui n'était plus destiné à marcher avec toi. Tu croyais que le silence était une punition, alors qu'il était le sanctuaire où ta renaissance se préparait. Et peut-être que ceux qui t'ont abandonné, ceux qui n'ont jamais compris la profondeur de ton cœur, n'étaient pas capables de reconnaître la couronne invisible que tu portais déjà, parce que certaines âmes ne sont pas destinées à être comprises immédiatement. Elles sont destinées à grandir dans l'ombre, à traverser le feu, à renaître encore et encore, jusqu'à ce que leur lumière devienne impossible à ignorer. Alors, ne regrette pas d'avoir aimé, ne regrette pas d'avoir donné, ne regrette pas d'avoir gardé un cœur sincère, dans un monde qui ne sait pas toujours reconnaître les trésors invisibles. Car tout ce que tu as traversé n'était pas la fin de ton histoire. C'était le chemin, c'était la préparation, c'était la transformation. Et souviens-toi toujours de ceci. Les cœurs qui aiment en silence portent souvent des couronnes que les yeux du monde ne voient pas, mais que le destin, lui, reconnaît toujours. Et lorsque l'heure de leur renaissance arrive, plus aucune tempête, plus aucune ombre et plus aucune blessure ne peuvent empêcher leur lumière de briller, parce que ce qui est né dans le silence finit toujours par illuminer le monde.